Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Saif ATR, Qırımnıñ sesi yayında olmalı degen marafonnı seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova ve meslekdeşim Şevket Namatullayev çalışamız. Hayırlı aqşamlar. Bu saat devamında qırımtatarca yayınnı alıp baracamız, Qırımnen bağlanacamız. Onıñ içün sizde de sualleriñiz olsa, qırımtatar tilinde laf etmege azırmız. Özleriñiz teklifleriñiz olsa, ATRniñ kelecegi aqqında tüşünseñiz, öz tüşünceleriñiz olsa, bizim yayınımızğa qoşulıp, bağlanıp, öz fikirleriñizni ayta bilesiñiz. Şimdi ise biznen canlı bağda Bekir ağa Mamut, Qırım gazetasınıñ baş muarriri, Meclis azası. Bekir ağa, bizni eşitseñiz, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bekir ağa, keliñiz subetimizni böyle aktual haberlerden başlayıq. Bugün malüm olğanı kibi, Avropa Parlamentosında çoq müim böyle bir rezolütsiya qabul etildi, Ukraina ve Avropa Birligi Assotsiatsiyası Assotsiatsiyası beyanatı ve añlaşması çerçivesinde bazı bir maddelerde qırımtatarlar aqqında, ATR telekanalı aqqında, yani qırımtatar halqınıñ tamır halq statusı aqqında, Ukraina Anayasasına deñişmeler kirsetilüvi zarur olğanı aqqında böyle bir mesaj yazıldı ve bildirildi. Keliñiz beraberlikte bu mesajnı şimdi diñleyik, o maddeniñ içerisinde bulunğan işte cümlelerni ve subetimizni başlarmız. Bu tsitata şimdi yayınımızğa çıqmalı. ЄС рішуче засуджує великомасштабні і постійні порушення прав людини і основних свобод, таких як свобода вираження думок, релігії або переконань і асоціації, а також права на мирні зібрання, які здійснюються російськими окупаційними силами на тимчасово окупованій території Криму і збройними групами, які підтримує Росія на непідконтрольних уряду територіях Донбасу. Висловлюємо занепокоєння щодо нестачі фінансування в проєкті бюджету на 2021 рік, представленого у Верховній Раді у вересні 2020 року на програму переселення і розміщення кримських татар і осіб інших національностей, які були депортовані. Закликаємо Україну прийняти закони про корінні народи України, про статус корінного кримськотатарського народу і про зміни до Конституції щодо визнання національно-територіальної автономії кримськотатарського народу в межах України, що випливає з невід'ємного права корінного кримськотатарського народу до самовизначення. Наполягаємо на тому, щоб українська влада вирішила проблеми єдиного кримськотатарського телеканалу АТР і пропонують стабільний механізм фінансової та технічної підтримки, щоб телеканал міг продовжувати мовлення на окупованій Росією території. Bekir ağa, mına köremiz ki, bu Avropa Parlamentiniñ böyle rezolütsiyası bugün qabul etildi. Bilemiz ki, er sene Avropa Parlamenti Rusiyege nisbeten böyle rezolütsiyalar, tenqitlar qabul ete edi, amma bu sene köremiz ki, Ukrainağa da da böyle bir, ne desem, şamarçıq urdı. Demek, siz de qırımtatarlar meselesini çezmeysiñiz, diqqatlı oluñız ve noqtalarnı qoydı, nasıl meseleler çezilmek kerek olğanını. Bilemiz ki, Rusiye böyle rezolütsiyalarğa asla qulaq asmay, körmemezlikke ura. Nasıl tüşünesiz, Ukraina bu rezolütsiyada olğan talaplarnı yerine ketirecekmi? Eger de, birinciden, men sizni hayırlayım, özümizni de hayırlayım ve bu siziñ bu toqtamayıp bu meseleni qoyğanıñızıñ, Ukrainanı nufuzlı insanlarnıñ bu ATR soñki künlerinde telekanalnıñ yayınlarına davet etip, olarğa söz bergenleriñiz, olar da, maşşalla, sağ olsunlar, men dünyin de, ondan evel de, evel de strimlerini diñledim, pek güzel öyle sözler aytırdı, aytıldı, Miroslav Marinoviç, başqa-başqa oña oşağan uquq qorçalayıcılar, Ukrainanıñ belli insanları, no, olarnıñ tesiri Eñ evelâ, ebette, Ukrainanıñ cemaatçılığınıñ özüne pek büyüktir, emiyeti bardır. Bizim endi aqqımız ve ne deyim, bu bizim borcumız, böyle bir şamata qoparmaq. Aytmaq, körsetmek, aqsızlıqqa, aqsızlıq etrafta böyle üküm sürmesini köstermek. Niayet, bu şeyler episi barıp endi nufuzlı Avropa institutsiyanıñ qararlarında da aks olundı ve bu çoq qıymetli şey. Endi kene de, ebette, cemaatçılıq ve eñ evelâ siziñ de telekanalıñız yolbaşçıları da, etrafta olğan, sizge qol tutqan cemaat da kene bu, şu cümleden qararğa esaslanıp, öz basqısını bu, ne deyim işte, pek öyle közge çarpqan adaletsizlik olğanın Ukraina akimiyetine añlatmaqnı devam etmek kerek. İnşalla, olar da uyanırlar ve nasıl masqaralıq yapqanlarını körünip, körip özleri, ümüt etemiz ki, bu bundan evel red etken ya çeşit bir aynecilik yollarına para bermekni sarğan ve qol tutavdan bu yolnı, areketlerini çetleştirgen özleriniñ işlerini niayet körerler ve ATRimiz degerli böyle bir maliyeviy qol tutuv alır ve siz de serbestçe nefes alıp öz alicenap işleriñizni devam etersiz degen kesen-kes ümüttemiz. Başqacasına mümkün degil. Keçken sefer men aytqan edim, kim eger de böyle yolda, bu yoldan, bu, bu ATRniñ bu yoluna qol tutmasa ve çeşit ayneciliklerge urulsa, o, birinciden, Rusiye propagandistleriniñ işlerine qol tutqan kibi olacaq, ekinciden, u devlet alıp barğan siyasetine qol, qol tutqan kibi olacaq. Ve ATRniñ, işte, bar öyle, biz bilemiz, duşman küçleri yoq etmege tırışqan, siziñ sesiñizni tıqatmağa tırışqan u küçlerge qoşulğan kibi olacaqlar, elbette. Niayet, olar bu şeyni belkim añlağandırlar ve soñki mına siziñ alıp barğan işleriñiz mındaki seyircilerge de, keniş cemaatçılıqqa da bu şeylerni açıq-aydın kösterdi. İnşallah, mesele yaqın künlerde çezilir. Bu, bu yahşı bir közaydındır, ebet. Mına bu Avropa Parlamentosınıñ şimdi qabul etken rezolütsiyanıñ büyük bir farqı bar digerlerinden. Misal olaraq, bu künge qadar aqiqaten de işğal etilgen Qırımda insan aqları bozuluvı ile bağlı Avropa Parlamentosı ve diger işte halqara teşkilâtlar bir çoq rezolütsiyalarnı qabul etken ediler. Faqat bu qabul etilgen rezolütsiya Ukraina Avropa Birligi Assotsiatsiyası beyanatı çerçivesinde qabul etildi. Yani, böyle adiy laflarnen aytacaq olsaq, yani olarnıñ bu aytıp keçken qararlarnıñ Ukraina ükümetiniñ yerine ketirilmesi Avropa Birligine böyle bir kirme, Ukraina içün kirme şanslarını yarata. Avropa Birligine kirmek içün daa çoq imkânlar bere ve Ukrainanı Avropa Birligine yaqınlaştıra, yani tamır halqlar ile alınacaq qanun leyhası, e, ATR telekanalına destek, işte Anayasağa deñişmelerniñ kirsetilüvi ve ilâhre. Yani yedi yıldan berli işte Ukraina ükümeti başına işte bu Maydandan soñra iqtidarğa insanlar kele ve alâ daa bu künge qadar olar bu qararnı alıp olamadılar, belki de istemediler, belki de yetiştirmediler. Bunda çoq işte bu meseleni laf etmege mümkün. Faqat siziñ tüşünceñizge köre, şimdi yani Ukraina ükümetinde, iqtidarında bu qararlarnı qabul etecek böyle siyasiy irade barmı? Çünki bu qararlar ilk evelâ Avropa Birligine kiriş ile bağlı şimdi. Endi bu vesiqada qayd etildi. Biz köremiz ki, Ukraina akimiyetinde farqlı küçler bar ve teessüf ki, anda Ukrainanı keçmişke çekecek küçlerniñ tesiri daa, ğaliba, bese-belli zayıf degil. Amma. Olar er alda er kesniñ ögüne özüni böyle körsetme ebet istemeyler. Olar da tırışalar, ğaliba, özlerin bu Ukraina Avropa integratsiya yoluna ketmesine qol tutmağa, er alda öz boyama olaraqmı, samimiymi, Alla bile, olar bu şeyni aytıp turmaq isteyler. Şimdi olğan şeyniñ eñ büyük, siz mına pek doğru, yahşı qayd ettiñiz, qıymeti şunda ki, bu Ukrainanıñ Avropağa qavuşmağa şartları arasında daa bir qaç çoq biz içün faydalı, biz içün biz içün nufuzlı, biz içün emiyetli sebepler seslendirildi. Ve niayet ana o akimiyet arasında olğan bu retrograd toqal soyları, belkim olar da bu şeyni añlarlar. Ve anda bilmeyim olar ne qadar çoqluqnı teşkil etemi, yoqmı, bizge biraz olsa da işte bir sıcaq baqqan deycemmi, samimiy baqqan insanlarğa da bu bir endi bir siltem ve küç olacaq. Olar da aytıp olacaqlar, mına köresiñizmi, Avropa böyle saya, Avropa böyle şart qoya, biz bunı red etip olamaymız, atta siz sezmeseñiz de. E, anda tender deysiñiz, bir hıyar turşusı, bilmeyim, bir şey, bir çirkin şeyler aytıla, külgüli şeyler aytıla. E, ana, e, endi bu şeyler episi açıqlandı ve e, Avropa, maşallah, özüniñ kesen-kes meramı ile körsetti olarğa. Siz isteysizmi e, Ukrainada demokratiya qurmağa ve isteysizmi Avropa e, Birligi teşkilâtına kelecekte kirmege, demek siz bu Miroslav Marinoviç dün pek çoq güzel ayttı da, eger de ne Ukraina içün bizim milliy faktorımız büyük faktorlardan biri. Onıñ içün bu bizim meselelerimiznen bağlı işlerin ekinci derecege çekme olmaz. Olar eñ müim faktorlar ve meseleler sırasında turmaqtalar. Avropa bu şeyni daa bir kere bu kim şübelene, kim anda azçıq anda-mında baqacaq ola, eki iskemlede oturmağa isteymi, bilmeyim işte. Öyle çeşit bizim ne deyim işte, bizge ayaq çalma tırışqan, şu cümleden qanuncılıqların bir sıra dünyin Eskender dostum aytqan qanunlarını da çetleştirmeye tırışqan insanlar içün bir burunlarına bir çertme oldı kerçekten de. Belki mına bu işnen faydalanıp, andaki bizim cemaat, ne deyim işte, böyle bir birleşip, kene böyle bir bu, bu çoq güzel siltem, çoq bir güzel destek. Onıñ içün onı tolusınen 100%, 120% işletmek kerek. Bekir ağa, mına deysiñiz ki, böyle bir burunına urdılar dep aytasıñız, amma Avropa parlamenti öz rezolütsiyasınıñ metinini açıqlağan soñ, Ukrainada bu nazirlik, işğal etilgen territoriyalar reintegratsiyası meseleleri boyunca nazirlik öz saytında öz beyanatını açıqladı ve öz pozitsiyasından tayma, kene de bu pozitsiyada turmaqta, deyler ki, olar Avropa parlamenti qabul etken rezolütsiyağa qol tutalar, amma Nazirlik, demek, em Ukraina qanunları, em Avropa standartlarına köre, işğal etilgen territoriyalarğa yayınlav yapqan resurslarğa konkurent devlet sımarışlarında iştirak etmege teklif ete ve sanki dersiñ, bu yayınlağan resurslar içün, işğal etilgen Qırımğa yayınlağan resurslar içün 30 million Grivna, demek, qayd etilgen bu nazirlikte bu İgor Yaremenkonıñ izaatı. Bu, nazir Aleksey Reznikovnıñ muavini olmaqta ve informatsion ceetten nazirlikte bu yönelişni o alıp barmaqta. Mına köremiz ki, Ukraina akimiyetinde çalışqanlar bu rezolütsiyanı añlamadı ya da añlamağanına urmaqta. Nasıl tüşünesiñiz? Añlağan, e. Teessüf ki, yahşı eşitmeyim sizni. Şimdi, Bekir ağa, allo. Alo. Eşitilemi şimdi? Alo. Allo. Alo, alo. Eşitesiz? Siziñ sesiñiz coyuldı, teessüf. Baq, Ee, üzül. alo. Allo, eşitesiz, e? Daa bir kere tekrarlay bilem. Mına endi eşitem. Daa bir kere tekrarlarım, Avropa parlamenti öz rezolütsiyasını açıqlağan soñ, Ukrainadaki işğal etilgen territoriyalar reintegratsiyası nazirligi öz beyanatını tarqattı ve öz pozitsiyasından kene de taymay, öz pozitsiyasında turmaqta. Deyler ki, bu Avropa parlamenti qabul etken rezolütsiyağa qol tutalar, amma işğal etilgen Qırımğa yayınlav yapqan resurslar içün Demek, raqiplik devlet sımarışlarında iştirak etmege teklif eteler ve nazirlikte bu yayınlav yapqan resurslar içün 30 million grivna belgilendi, dep qayd ete İgor Yaremenko, bu Aleksey Reznikov nazirniñ muavini olmaqta ve informatsion siyasetine mesüliyetlidir. Sizcesine, Ukraina akimiyetinde çalışqan bu insanlar rezolütsiyanı añlamadı ya da añlamamazlıqqa urmaqtalar? Pek yahşı er şeyni añladılar. Olar, men sebeplerini çoq añlap olamayım, ne sebepten öyle bir inatlıq yapalar. Bizde bar da, uydurm, urdum duymazlıqqa uralar özlerini. Tabiiy ki. Onıñ içün, bilmeyim, belki mında bir keskin beyanat çıqarmaq kerek ve cemaatçılığımız arası adından tek Misal içün, olmasın Meclis daa başqa bir kenişçe böyle bir daireden ve men de bilmeyim, memleketniñ içinde kim daa işançını coymadı, prezidentke olurmı ya da bilmeyim nasıl bir Kiyevde ofisleri olğan nufuzlı halqara teşkilâtlarnıñ adlarına bu şey berilecekmi? Demek, Olar öyle özlerin bir nasıldır bir qalın terilikke urmaqtalar. Demek, daa bir kere añlatmaq kerek ve olarnıñ ketirgen çul tutmayıcı delillerine başqa deliller ketirmek kerek ve añlatmaq. Olarnen kerek kene de ne yapacaqsıñ, para olarnıñ qolunda. Kerek bu munaqaşanı bese-belli devam etmege Ve ve artından kene de şu Avropağa, ne yerde bu vesiqa doğuldı ve darqaldı qandan, anda kene de işte körsetmeye, mına böyle ne deyim işte, ükümet azalarımı, nasıldır bir böyle bir orta seviyedeki Memurlar, olar ayaq çalmaqnı devam eteler, olar içün Avropa Birliginiñ fikiri, demek, bir kapikmi, bilmeyim. Bekir ağa, mına. Ve olar kene de televizionnı tek media degil de, büyük medeniy, içtimaiy, içtimaiy-medeniy ve ve siyasiy institutsiya olaraq qol tutmağanlarına kene de olarnıñ diqqatını celp etmek kerek. Mına, Bekir ağa, men şimdi bu bizim subetimizni diñleymiz Alo, de. alo. Alo. E, diñleyim men. Aha. E, Bekir ağa, men şimdi Alo, bizim subetimizni diñleyim. diñleyim. İşte, Şevket sizge sualler bere, siz Alo. cevap beresiz. Men diñleyim. Alo. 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 Bir sefer ğaliba telefon ete, onıñ içün vibratsiya eşitile. Belki de. Alo, ya da mesajlar kele. Bekir ağa, eşitesiñiz? Alo. Daa bir kere bizim şimdi rejissörlarımız ve müendislerimiz Bekir ağağa telefon açmağa tırışır. Men hatırlatayım sizge, sayğılı dostlar, bizim studiyamızda telefonlar çalışa. Bizlerge telefon açıp, bizni böyle söz şekilinde destek etmege imkânıñız bar ya da belki de sualleriñiz bar bizim studiyamızğa. Sualleriñizni de seslendire bilesiñiz. ATR telekanalında alıp barılğan marafon em canlı yayında mında, em de Canlı şekilde Meydan radiosında da aydınlatıla. Eger televizornı seyir etmege imkânıñız olmasa, Meydan radiosını da diñley bilesiñiz. Sualleriñizni em anda, em mında seslendirmege imkânıñız bar. Zaten eki ceryanda da olar seslendirile. Siziñ sesiñiz bizler içün pek müim. Bekir ağa bizlerge qayttı. Allo. Aha. Eşitesiñiz? Alo. Alo. Bekir ağa, eşitesiz şimdi? Eşitem, körem, mına şimdi körem sizni. Ya eşitesiñizmi? Endi biz Eşitem, eşitem, aytıñ. Aha. Bekir ağa, mına biz şimdi subet subetleşemiz bu mevzu. Eşitem sizni. Ayt, ayt. Bu mevzu boyunca işte Şevket özleriniñ suallerini seslendire, men suallerimni seslendirem, siz cevap beresiz ve bilesiz, böyle sanki dersiñ bir sürğa daldım. Aqiqaten de siz işğal etilgen Qırımda bulunasız. Anda işğal şaraitlerinde Qırım gazetasınıñ baş muarriri olasız. Ve mında, yani anda oturıp işğal altında bugün Ukraina ükümetiniñ yapqan olıp olmaycaq areketlerini oturıp tenqit etemiz. Bu aqiqaten de büyük böyle bir sür, degilmi? Siz anda Qırımda bulunıp bularnı aytqanıñız, bu Ukraina ükümeti içün büyükten büyük rezalet, aqiqaten de büyükten büyük masqaralıq. Men şahsen böyle emotsional bir şeyni ayttım, amma aqiqaten de öyle degilmi? Yani, Bekir ağa, bu nasıl? Yani, siz anda oturıp, Ukrainanıñ yapqan muvafaqiyetlerini laf etmelisiñiz. Yani, işte, bilmeyim, Ukraina bunı yaptı, ATR telekanalına destek etti, daa çoq işğal etilgen territoriyalarğa, işte, media açtı ve ilâhre. Yani, bu muzakere etilmeli. Yani, bizim şimdi oturıp mında laf etkenlerimiz degil. Bu, aqiqaten de, büyük böyle, bilmeyim, sürğa daldıra. Ne dersiz? Bekir ağa, mümkün olsa qısqadan, şimdi telefon bağımız bar Qırımdan. Ya da şimdi qabul eteyik te telefon bağını, soñ devam eterik. Allo. Allo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm, buyurıñız. Yahşı, yahşı. Menim adım Müslim Ümerov, men aslında Bekir ağağa destegimni bildirmege ister edim. Aslında tek ATR, Meydan ve Reley telekanalları degil de, Bizim bir çoq medialarımız zor aldalar, faqat aynı zamanda bizler ep unutmamağa kerekmiz ki, bizlerde bizim media frontmenimiz bar edi, İsmail bey Gaspıralı. Onıñ kibi işlerni bizler devam etemiz ve ep bir devam etip küreşecekmiz bu media alanımızda. Bunıñ içün, Bekir ağa, sizge sağlıq ve küç tilemege isteyim. Yapqan işleriñiz pek güzel aslında, maşallah sizge. Çoq sağ oluñız, Müslim bey, bizge telefon açıp destek etkeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler. Bekir ağa, sizge söz, buyurıñız. Men sualiñizniñ, doğrusını aytsam, pek öyle yahşı işitmedim, lâkin şimdi añlağanımdan kelip çıqqan tezisten bir şey söylemege isteyim. Tabiiy ki, bir biz biz ister edik Ukraina ükümeti aqqında yahşı sözler aytmağa, körip nasıl olar işte imkânından kelip çıqıp, amma er alda bizim anda olğan media, bizim siyasiy, bizim medeniy, bizim tasil institutsiyalarımızğa öyle oldı, olar bu işğal vaqtında anda faaliyet köstermekteler. Olarğa da, olar anda, ne deyim işte, bağışlar söylediğim, bir avuç olıp da ve olarğa öyle munasebet bildirilgeni bizde mından içimizni qaynata elbette. Andaki memurlar bu şeyni bilmek kerekler. O, o öyle bir qopay adınen teşkilât olmasa ne kerek, eger de olar kimge olmasa yardım etecekler olar. Bu, bu şeyni añlamaq içün, bilmeyim, anda yüksek tasilli insan olmaq kerekmi, memur olmaq kerekmi, ya da sadece bir sağlam fikirden kelip çıqıp ukrain vatanperveri olmaq kerekmi? Bu yeterli degilmi? Bu böyle soy qararlar almağa ve bu şeylerin, sade şeylerin añlamaq içün. Mındaki yaşağan vatandaşlarımıznıñ göñlün öyle qırmaqnen oğraşmaq, bu ne çirkin şey. Bu insanlar bu meseleniñ tek uquqiy ya da maliyeviy tarafını degil de, emotsiyalı, psihologik, propagandist deycem sizge, tesir tarafını köz ögüne tutma mıtlaq kerekler. Olarnıñ bu bürokratik delilleri, olar insannı şaşmalattıralar. Olar körseteler ki, Ukraina sanki ögge degil de, keri kitmege tırışa. Kene de eski avu, bilesizmi, Yanukoviçniñ devirindeki laflar, ana, siz eger de böyle. Bizden bir nasıl bir endi olarğa da bilmeyim, boysunmaqım, nada bir nasıldır bir ne, ne qıdıralar, ne bekleyler bizden? Olardan men otursa edim, a bile yüzme-yüz sorar edim, siz bizden ne isteysiz? Daa ne qadar bizni incitip olasız siz? Bu, bu şey qoluñızdan kelmey, anda biz sizde bir qaç million dollar içün laf kete ale daa. Bu nasıl masharalıq? Siz kimge körsetesiz özüñizniñ medeniyetiñizni ve özüñizniñ böyle bir siyasiy maqsatperverligiñizni? Siz Ukrainağa hızmet etesizmi ya da daa Alla bile kimgemi? Mına bu kişilerniñ, elbette, ne deyim işte, bu tek meni şahsiy sesim degil. Men eminim, şimdi meni diñlegenler, mındaki vatandaşlarım episi menen razı oladırlar, elbette. Ve bu endi halqımıznıñ bölüngenin ve mında er alda işte qolundan kelip özüniñ degerligini qorçalamağa tırışıp, boysunmamaqnıñ qolundan kelgenin, bu, bu, bu taraftan da özüniñ degerligini körsetmeye tırışqan alda olar böyle bir olmaycaq bizge Siziñ vastañıznen, aksine, soramaq kerekler, sizge daa ne de kerek de anda yaşağan vatandaşlarnıñ göñülini köteriñiz, olarğa ümüt beriñiz, olarnıñ yüreklerine işanç sığdırıñız, olar bilsinler, adalet ertemi keçmi episi bir tiklenecek, bu işni alıp barıñız, maşşalla, mına ne kerek sizge? Böyle sualni qoymaq yerine, ebette, Olmaycaq a bile bir kazuistika deyler işte, böyle bir memuriy ayın-oyunlarnen oynaylar. Masqara olsun ebette olarğa. Olar qazanırlar, bizim halqımızdan mından lânet qazanırlar, eger de öyle devam etecek olsalar. Bekir ağa, siz şimdi ümüt aqqında ayttıñız. Bu Kiyevde şimdi ATR etrafında olğan, Yuqarı Şurada olğan, demek, halqımıznen bağlı qanunlar qabul etilmegenini Qırımda vatandaşlarımız körip, Ukrainadan ümütleri biraz üzülemi, yoqmı, ya da kene de Ukraina deñişer, Ukraina demek belki bizni daa tolusınen añlamadı dep ümütler yaşaydır belki? Bilesiz, mında ne tüşüne bileler, kene de aytacaqlar, bu çoq bile deyim, acınıqlı, ne deyim, bir ğarip bir devlet eken, iç bir özüne lâyıq bir ükümetniñ başına ve prezidentni tüşürip olamay. Qaysı ki, onı eminliknen alıp baracaq on üç senesiniñ soñunda meydanğa ketirgen bu çıqışlar sebebi körsetken maqsatqa. Ali daa öyle insan, dersiñ, tapılıp olamay. Onıñ içün mındaki vatandaşlarımız içün Ukrainanıñ bazı şeyleri, o, onı özüniñ içki meseleler. Amma bizim bazı maqsatlarımızğa, şu cümleden ATRniñ çalışmalarına, faaliyetine kelgende böyle bir munasebet bildiremi, demek, insanlarımız, men endi yuqarıda bu şeyni ayttım, öyle mantıqtan ğayrı bir şeyni köz ögüne tüşünmege ve öyle fikirler esirine dalmaqtan azat degiller. Ve öyle de tüşünecekler. Çünki bu, tüşünecekler ki, Ukraina devleti kene de öz-özüni becerip olamay. Bekir ağa, mına siziñ Qırım gazetañız aqqında da bir qaç suallerni bermek ister edik, çünki bir bir qaç müddet evelsi, yani siziñ gazetañıznı da taqip ete edi işğalci, işte, ükümet temsilcileri ve ilâhre. Şimdi bu mesele boyunca ne oldı, angi bir haberler ile paylaşa bilesiñiz? Yanvarnıñ soñunda Biz aldıq, meni şahsen meni muarrir olaraq davet ettiler on altıncı yanvarda olacaq mahkemege, amma men anda yolladım arizam ve bazı tibbiy vesiqalarımı yolladım, dedim on altıncı fevralgece men daa tüzelmem, men rica etem, men pek isteyim özüm şahsen iştirak etmege, Bu mahkeme toplaşuvında. Meni özüm delillerim bar. Onıñ içün men rica ettim, bu ne, mirovoy sudya, böyle rayon mahkemesi degil, mirovoy sudyağa berilgen bu delo ob administrativnom pravonaruşenii v svyazi со zloupotrebleniyem svobody slova. Böyle işte yazılğan. Onıñ içün men rica ettim qaldırmaqnı, daa olar qarar almadılar. Tabiiy ki, men bu saada haber olğanınen, mahkeme keçkeninen men sizge bildirerim ve biz bu aqqında soñra ayrıca laf eterik. Men hatırlatmaq isteyim, mesele kte biz oktâbrniñ soñunda Qırım gazetinde tolusınen üç saife etip Birleşken Milletler Baş kâtibiniñ maruzasını bastırğan edik. Çünki anda 80% metin bu degil tek Qırımda, hususan bizim milletimizge bağışlanğan meseleler açıqlana. Olarğa siz oquğandırsız, biledirsiz, ebet. Anda çoq şeyge pek keskin qıymetler kesile. Bu Antonio Guterresniñ. Böyle bir, ne deyim, böyle bir sert tevsiyeler yapıla. Ebet, ebet, ebet. Onıñ soñki maruzası. Ve anda dört kere meclis añıla, sanki ana biz körsetmedik, işte bu ekstremist, öyle felân tügen teşkilât dep, mana buña ilineler. Men dedim, o menim maqalem degil, o bu dünyanıñ, bizim siyaremizniñ, bizim insaniyetimizde olğan eñ büyük vazife, vazifedarıñ maruzasıdır. Onıñ içün men oña toqunmayım, men onı izaatlamayım ve siziñ anda ufaq-tüfek kişileriñ onı yaz, bunı yaz, onı körset, onı tüzet, men bu işlerni, men böyle işlerni yapıp olamayım, dep işte Roskomnadzorda bunı añlatqan edim. Amma olar episi bir mahkemeye berdiler. Çoq sağ oluñız, Bekir ağa. Öyle olsa, bir İşte böyle. mahkemege barğan, yayınlarımızda, kelecek muzakere yayınlarımızda eterek. bu meselelerni aydınlatarmız. Büyükten büyük teşekkürler. Alla yardımcı olsun küreşiñizde ve bu mahkemede ğalip çıqmağa qısmet etsin. Onıñ içün biz sizge qol tutamız, er daim informatsion ceetten de sizge yardım etmege, aydınlatmağa azırmız. Em Allah şifalar bersin, deymiz Bekir ağa Mamutqa. Qırımtatar Milliy Meclisi azası bizle canlı bağda edi, Qırım gazetasınıñ baş muarriri. Sayğılı dostlar, biz ise bu bölükni yekünleymiz. Şimdi Zaman Ukrain tilinde Zaman. Ukrain tilinde yayınımıznı devam ete. Soñra bu studiyağa qaytıp rus tilinde endi yayınımıznı devam etecekmiz. Bizle oluñız. Körüşkence. Körüşkence.